Phungni mai twi chabaiwi nok ganani bolongo mui kwthwng kwrwi hwnwi mui kwthwng naina thangtani gong bai warjagwi thwi sak sacha wngjak. Santi Bazar, Bagapha RD block ni bisingo khopjaknai Raiparani Morsomti Reang mungwi bukhukjwk phungni mai twi chabaiwi nok ganani bolongo mui kwthwng kwrwi hwnwi mui kwthwng naina thangtani bolongni gong bai watharjakha. Watharjakmani chirikhokmani khorang khwnawi bukhukjwkni bwsai aro thang nugwikha bihikno thwi sak sacha wngjak. Aboni logi logino para amchaini lukurokno pal khe twlangwi thangwi naikha, phiyaba bihikni thwi belaino lalaling sak sacha wngjak, belaino kirimasa wngjak. Parani lukurok joto pal baksa kaiwi para ganani sakham nogo twlangkha. Twlangmani yagulo phiyaba aro o narwk manliya wngwi paithago GB sakham nogo refer khlaijakha. Aro thangwibo kami amchaini lukurok belaino uanama hapjak, tamoni hinkhe bukhuk Morsomti Reang teisa bini langma kiphilwi de mano manphiya, haini bagwi para amchaini lukurok belaino tabuk kha khamlaijak tei bukhukjwkni nukhungo bo tabuk belaino mwktwi bai kwntwi wnglaijak. Gotna tangmani? Gowai ni bo. Bo jaga? Raiparani Kolosi bari ni. Phuru phungo da? Ha? Tini phungo da wngkha? Tini phungo da. Koita rok wngkha no phungo ni, koita rok wngkha gotna? 7ta rok. Tam khain thangmani bo? Muya, muya, muya. Nwng bagwi saiman tongmo nwng warjak. Ako wai khe ba se, sai khe ba gram bu tha na te. Abo se te ma abo. Muya phaimani je bolong para bai bwswk chal nwng bahai khe khnakha? O bo hathai o khe ba khna khle ha. Jang chini para bo hathai, abo bono gothona khe bo haro. Bo ki saichung le thangmani? Thangmani. Saichung no na? Thangmani. Hingke o warjakmani gong le nwng no de nukha? Nukha. Na kebo de bono obo hai khe bui rogo kwlangkha? O akash o bai nang ni ba. Gong no waro na soi soi. Gong waro. Hingke nongni para ni mung tamo sa? Chini para ni de. Kamini mung tamo? Raipara. Raipara na para ni. Bo block ni bisingo kwlai? Bono Santi Bazar. Santi Bazar na? Santi Bazar bai para. Tabuk hwnkhe GB sak naina bo tubujak. Ro GB o Santi Bazar para ni twijak. GB direct refer khe ba ro na twijak. Hwnkhe tabuk o gong bai warjaknai khe nini tamo kwlai? Ani buchuk se, ani bwrwi. Nini bihik ta? Tam tam dera khe bini sabo, tam tam bini sabo. Pang khuk le pai khokmo jaha wai mo. Wngkho wai ha. Hwnkhe yak tukha, apni kha, wngkho kon kwrwi. Mokol kwrwi khe. Hwnkhe bo teisa wngkho banchiwi de phaina bo bahai obostha tabuk o sa. Tama ya ya, je soi di ya. Hwnkhe nwng kisa swk lukurok thani chubachu de nai? Joto chuba le khe ha. Hwnkhe abo kisa camera bwskango sai khna di chubachu sanmani lukurok. Ano sa chuba ye khe rijak di, ang le gorib rok ba. Ano je yak chukma je, aswk ridi le ang himaya. Je mai chanai bo, rija bo rija to. Je mai hai ko ponsai bong to. Je mai hai ko kokol bong to. Je mai nai ko khochi bong to. Bo ye ang sai ka sa ke jana ni ang. No, no, ka, ka. Bwswk boyos wngkha nini bwrwi ni? Ai le, ai bwrwi, bwrwi le 45 bosor se. Omokai bwsa bwtwi tore tong, cherai rok nini? Keha khe kaiha. Kaikha na? Tere kini khe ui asi. Keha khe bai pura, pura, lukhu, lukhu o pore mo, taple pa di na, lukhu ka da. Wa tai yo. Bibi ya bung ja wo bai no khung ya. Kono rok ko ye. Dear person rokno tini chini bukhuk je Morsomti Reang bini gotona no nugwi norok je media coverage khaina bagwi, khaina bagwi belai belai hambai. Tamni hinkhe chwngbo WhatsApp group o nukha, o video no nugwi chwngbo belai kha yogwi chini buma tino phaibaikha, hai khainani ba chubanani chubaiman. Erpore bono nukha je video, bini one side pura mokol kuno kwrwi kha, tai yak kwrwi kha, tai bo attack wngmani pore bo Santi Bazar sok paikha, Santi Bazar pore bono GB rohor tabuk boni surgery cholikha, surgery complete wngkha. Tei bo tabuk kaham no tongo, kintu chwng doctor bai malai aswk jora kaham hamya salainai. Kintu family belai chukya, family jono 500 taka se man khai tongya, bo abo bagwi belai kha sanai norokno joto kha gwnang borok rok kisa rok chubachu khaibaidi, rang puisa dik dik phano phan phano riphaibaidi. Tai hinkhe nok bai adha ghonta ni hachalo bo muya ba mukhumui sijon ba naharwi, khugwi naharwi abono songchawi huk sona thang thanio o gong bai malaikha. Bo one side gongno nugwi tei one side kati thangmani pore bo o gong teisa ayang thang tasokha. Hwnkha hwnkhe bo tai kharna jaga kwrwi kha, hwnkhe bono gong hotat khe phai bono attack khai paikha. Erpore parani borok rok bini awaj khwnakha je bo chirikmani. O chirikmani khwnawi parani borok rok bo thangnai khe gongni khorang khwnakha, hwnkhe borok thang hotat khe oko thangwi oko khaimaliya bo waro swbaiwi o gongno awaj khai kharwi kha. Erpore borokno thangwi ri bai khe twi thosawi bono direct Santi Bazar hospital o tubukha. Santi Bazar ni sok paikha, aswk tabuk bo bini langma to tongkhu, haiphano bo bade banchini banchi abo to chwng sai maya. Ishwarno joto dua sanai bini bagwi, ang obono nokno jotono request, joto kisa help khai phaibai. Nini bung tamo? Nini bung tamo? Ani bung Swapna Devi.